Le tucake. Matasere, dabe keri, matasere. Sa vakacabocabo lala tiko, sa tiko saka na gone turaga bale na Tui Yacata. Na vanua vakaturaga o Yacata. Tou tiko na turaga bale na tou vanua vakaturaga. Na turaga na matapule. Na turaga na Tui Daku. E tiko na liuliu ni veitokatoka. Na loma ni nodatou yavusa vakaturaga o Yacata. Au vakacabocabo lala tiko ga niu via vakaraitaka tiko na ituvatuva sa koto me tou goleva ena yakavi nikua. Tuvatuva cecere, me vaka dou sa lukuluku tu mai kina na loma ni nodatou vanua. Sa na tekivu tu ga vakalotu ena dua na sere, ena dua na masu, ena qai qaravi yani na nodatou ituvatuva, tou na goleva ena yakavi nikua. Me vaka sa koto qori ena nodatou ilavelave, tou na qarava mai na italanoa, talanoa ni veika eso me na vakatusai. Cava so e vakatusai na kena iulutaga, me vaka sa tiko beka na kena tiki ni pepa, ena qai wilika o koya me na wilika, ka da sa veilesi tiko kina, sa na qai qaravi na veiqaraqaravi vakavanua. Oti ya, sa na tarava sara tiko yani na neitou qarava na neitou itavi na lotu, vakavinavinaka, ena qai dua tale noqu vosa ena vuku ni lotu, sa na qai tini tale vakalotu na noda ituvatuva lekaleka ena yakavi edaidai. Bera ni tekivu na nodatou ituvatuva nikua, Au na kerei keda toka ga na vakaitavi me da vakayagataka na gusu ni vosavosa. Na tekivu ga na masu, sa na tekivu live na ituvatuva oqo ena yakavi nikua. E sarasara tiko mai na liuliu ni wasewase o Cakaudrove ena vanua era tiko mai kina. Gone turaga na qase levu, rau sa sarasara tale tiko ga mai na gauna sara ga sa na tekivu kina na veiqaravi ena yakavi edaidai. Bera niu qarava na ituvatuva ena yakavi nikua, au nanuma meu vakamacalataka rawa na ituvatuva era sa na qai live tiko mai, na qai vakarorogo tiko mai na qase ena vukudrau mai dabe kina eke kei iratou na qase ena yakavi saka nikua. Au nanuma wilika rawa mada ga e rua na vosa ena yakavi nikua, ka toka vaqo na Same 46:10: Dou tiko lo mo dou kila niu sa Kalou. Kau na vakalevulevui ena veimatanitu, kau na vakalevulevui e vuravura. Same 47:1: Oi kemudou kece ga na tamata, dou cobo kaila ena marau vua na Kalou ena kaikaila. Ni sa rerevaki ko Jiova, koya sa cecere sara, na Tui levu kei vuravura taucoko. Sa solia na gauna vua na qase vakatawa me liutaki keda na masu bera ni qaravi e dua na sere, sa gole sara ravi sara na ituvatuva. Ena cabori rawa na masu, na qai vakarau toka na matasere ena dua na sere ni qaravi yani na ituvatuva. Tekivu na masu. Ki lomalagi na nomuni tikotiko na neimami Kalou, na Kalou cecere, na Kalou dokai, na Kalou vaiukuuku, na Kalou sa nomuni na lewa, sa nomuni na ka kece ga. Na Kalou o ni sa bulia na yakavi oqo e yacata me vaqo na kena irairai. Na siga ni qaqa, na siga ni bula, na siga ni veisereki, na siga ni veivakavoui. Keimami sa laveta na neimami vakacerecerei kemuni na Turaga ena yakavi nikua ena vakamolimoli, ena nomuni nanumi yacata ena yakavi edaidai. O ni sa vosa vei keimami me keimami mai tiko vakalewe ni yavusa ena loma ni rara, ena loma ni vanua oqo na Turaga, me keimami mai qarava kina na cakacaka bibi oqo. Keimami sa laveta vei kemuni na yakavi nikua, na soqo na yakavi nikua, me na rokovi, e dokai duadua ga kina na yacamuni. Ena lutu na nomuni mana kei na nomuni isau ena dela ni vanua oqo. O ni na cavuraka laivi na veiwaka ni kau ca kece ga. O ni na vakavouia ka tea na soro ni kau vinaka, na soro ni kau ena bula ka vuavuai ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu sara na Turaga, na loa ni matamuni Jiova, ni sa wanonova na vanua oqo, ka wanonovi yacata kei na kena kawatamata ena yakavi edaidai. Keimami sa tiko vakanomodi me keimami waraki kemuni na Turaga, mo ni cakava na nomuni cakacaka vakalou ki vei keimami ena dela ni vanua oqo. Vinaka vakalevu sara tiko ni na sobu na yalo ni veiciqomi, na yalo vinaka ni veisereki, ni veivakavoui ena yakavi edaidai. Me rokovi, e dokai duadua ga kina na yacamuni, ena laveti kina ko lomalagi, ena veirogoci o lomalagi kei vuravura ena yakavi edaidai, ena ruku ni nomuni vakatulewa duadua ga na Turaga. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni, ni na bauta ka maroroya na soqoni oqo, me rokovi, e dokai kina na yacamuni. Keimami cavuta na masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Ni wasewase o Cokonove. Au sa tu ena vuku ni yavusa o Yacata meu vakaraitaka na inaki. E sega ni rawarawa. Sega tale ga ni keimami kila vakamatata na itukutuku ni vanua oqo, baleta ni ra sa yali na neimami qase. Nikua e dua na siga o ira na neimami qase era sa yali yani. Era sega ni tukuna vakamatata vei keimami na veika e yaco ena vanua oqo. Era vunitaka vei keimami. Keimami sa qai mai kila na leqa keimami sa sotava tu edaidai. Era cabe mai na kaulotu na gauna taumada. Era vunitaka vei keimami ni so era mai bale mate ena vanua oqo. So era mai yali ni ra sega ni ciqoma na lotu, ka ra sega ni duavata. Era sega ni vakamatatataka vei keimami me keimami kila, me rawa ni keimami cakava kina e dua na ka. So era rarawa, so ra lesu, era lesu rarawa ena vanua oqo. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, sa soro vei kemuni na vanua oqo. Me yacovi keimami mai na itabatamata keimami sa tiko voli ena loma ni vanua oqo. Keimami raica ni sa sega ni taucoko na ka e dodonu me laurai na vanua oqo. Sa sega ni sui vua na vuata. Sa sega ni cabe na ika i takali. Sa malumalumu mai na vuli. Sa lailai mai na vakatubukawa. Keimami sa raica ni sa i koya oqo na vanua sa druka tu kina na vanua oqo. Keimami sa soro vei kemuni na Kalou. Ni yalololoma, ni lomana na vanua oqo kei ira kina kawatamata. Ni lomana na nona bula na gone turaga na Tui Yacata. Sa vakaio edaidai me sa soro vei kemuni, me sa solia na vanua kei na kena kawatamata vei kemuni, me ra lesu kece vei kemuni. Au sa tu edaidai meu vakatusa na nodra malumalumu kece o ira kece era liu mai vei keimami, ka ra cola tu na lotu ena vanua oqo. Ke tu na nodra malumalumu, kemuni na Kalou sa vakatusa vei kemuni edaidai. Keimami sa vakatusa vei kemuni ni sa soro vei kemuni na vanua oqo. Sa vakatusa tale ga edaidai ke tu na nodra malumalumu era liu vei keimami, vei ira na italai ni Kalou era lako mai, ka ra lesu tu na nodra malumalumu, so na ka era cakava tu vei ira, so era tagi, so era rarawa. Au sa vakatusa edaidai ena vuku ni vanua sa soro vei kemuni na vanua oqo. Vinaka vakalevu na lotu. Vinaka vakalevu na koniferedi ni noda lotu Wesele. Vinaka vakalevu na iliuliu ni wasewase. Au sa tu meu vakatusa na vanua oqo vei kemuni. Au sa nuitaka ni na sobu mai na nomuni veivakalougatataki, ka na yaco na nomuni lewa me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu. Sa i koya oqo na vosa ni vanua sa mai soro kina na vanua oqo ki na lotu. Vinaka vakalevu. Tama. Oi, oi. Sa vakaturaga saka na Bose Levu o Viti. Turaga na Qase Levu. Turaga na Vunivola Levu. Talatala qase ni wasewase e 58. Noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. I Nasima. Turaga na talatala qase. Liuliu ni wasewase o Cakaudrove. Loma ni tabacakacaka e Cata. Turaga ni talatala. Au sa kacivi ena loma ni yavusa e Cata. Meu sa mai tubera na kamunaga ni vanua. Sa nodra kamunaga na gone turaga na Tui Cata. O rau na masi ni veimataqali. Sa nodra kamunaga na turaga na marama na lewe ni yavusa e Cata. O ira era cavutu mai na veidela ni yavu turaga. Era sa mai cola saka tiko na ivua ni vanua. Nodra tiotio na gone turaga na Tui Cata. O ira era sa liu yani vei keimami. O ira era se bera mai. Kemuni sa na qase levu ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kena kamunaga au sa mai tubera ena loma ni rara na yakavi ni siga nikua. Kamunaga sa nodra isoro. A kamunaga sa nodra isoro. Gone turaga na Tui Cata kei ira na lewe ni nodra yavusa. O ira na Tui Cata era sa liu yani. Keimami kalougata ni keimami donumaka. Keimami dabe ena yakavi nikua na nodra vakanananu. Me sa mai vakacuva ulu na vanua ena lotu. Sa kena kamunaga au sa mai tubera ena yakavi edaidai. Keimami na sega ni kidroataka na veika keimami a rogo italanoataka me baleti ira na italai ni Kalou. Era sa mai lesu ena vanua oqo. Sa dina na itukutuku sa rogo oti ni bera ni mai tuberi na kamunaga ena yakavi edaidai. Na veika e vakayacori vei ira na italai. A sega beka ni o ratou a kidava o ira na turaga kei Cata era sa liu oti yani vei keimami, me ra bau nanumi keimami kei ira na neimami kawa. Ia keimami kalougata ni vure na vakasama oqo. Me vaqo na kena irairai me dua na gauna e vakatara na Kalou na yavusa e Cata me vakaraitaka na nona yalo malumalumu me sa soro ki na lotu ena yakavi edaidai. Kemuni sa na turaga na italatala, au vakabauta ni o ni sa ciqoma na kamunaga oqo. O ni sa na ciqoma me baleta na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Loma ni gauna dredre mai lako curumi, na loma wale ga ni vica na gauna sa oti. Sa vaka e kauta mai na duidui. Da vakavinavinaka ni vakatara na Kalou na veika e keimami. Sega beka ni ra vakila o ira na itokani vakaitalatala ena loma ni wasewase o Cakaudrove ni kila toka na drakidrakita ni lako curuma mai ena loma ni vica na gauna sa oti. Ni bera tiko ni yacovi na siga ni sucu, e vakatara na gone turaga Tui Cata me keimami sa mai soro ina lotu. Me sa soro na yavusa e Cata ki na lotu. Ni ciqomi keimami. Turaga na qase levu, turaga na talatala qase, veitacini vakaitalatala loma ni wasewase o Cakaudrove. Ni ciqoma na tabacakacaka e Cata, ni ciqoma na yavusa e Cata. Koto na kena vakanananu vei ira na lewe ni yavusa e Cata. E sega beka ni tiko e dela ni yavu era tu na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Sa neimami kamunaga vata oqo. Sa neimami kamunaga vata. Ka keimami vakabauta. Sa vakabauta na gone turaga o Tui Cata kei ratou na masi ni veimataqali ni sa donu na veivakatusai sa mai vakayacori ena yakavi nikua. Ni vakarau tiko me mai vakadromuci na ika11 ni vula, me sa kalawa yani na lewe ni yavusa ena ika12 ni vula. Vula e vakanamata tu kina o vuravura. Vula tale ga era vakanamata tu kina na Na mataveiwekani qai vakatara na Kalou me vakayacori ni se bera ni vakacavari na ika11 ni vula. Na veivakatusai, na veivakasavasavataki kei na veivosoti. Lewe ni yavusa e cata ena lotu Wesele e Viti Khartoum. Sa balabalavu na vosa ni kamunaga. Kamunaga au sa cavuta ena yakavi nikua, sa isoro. Sa isoro na yavusa e cata kei ira na kena kawatamata. Era dabe dakuqu ena yakavi nikua. Me keimami na qai kalawa ena siga ni mataka. Me ra sa vakila o ira na luvei keimami, o ira na neimami kawa, ni sa dolava e lomalagi. Lomalagi ena yakavi nikua. Ni sa donu na kamunaga sa laveti kina na lotu Wesele e Viti Khartoum. Na isoro ni vanua e cata kei na kena kawa bula. Sa dabe saka tiko na lotu Wesele e Viti Khartoum. Turaga na Qase Levu, turaga na Vunivola Levu. Loma ni wasewase e 58, loma ni lotu Wesele e Viti Khartoum. Ena Sima. Gone turaga na Talatala Qase. Loma ni tabacakacaka e cata. Liuliu ni tabacakacaka, gone turaga na Talatala Aqasosa Ratu. Au sa ciqoma tiko kina na kamunaga vakaturaga, kamunaga ni vanua saka vakaturaga o Yacata, gone turaga na Tui Yacata, na kamunaga vinaka, kamunaga ni bula, na kamunaga ni qaqa, na kamunaga ni veisereki. Au sa ciqoma tiko na kamunaga ena vukudra saka na gone turaga na Qase Levu, i Tetei Civa, vei ira saka na tau i na Adruma, gone turaga na Qase Levu, na iliuliu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Gone turaga na Vunivola Levu, vukevuke ni Vunivola Levu, iliuliu ni wasewase 59, kei na veitalatala kece, tuirara levu kece, na ivakatawa kece, na lewe ni lotu Wesele raraba e Viti kei Rotuma. Ina vanua tale ga ena wasewase levu o Cakaudrove, ina Sima vua na gone turaga bale na Tui Vuna. Lalaga Vesi vua na gone turaga na Tui Cakau. 13 na tabacakacaka, nodra dui dela ni yavu au cavubaleta. Ena vukudra au sa ciqoma kina na kamunaga vinaka ena yakavi nikua. Kemuni saka na gone turaga na Tui Yacata, vinaka saka vakalevu na yalo vakaturaga. Vinaka saka vakalevu na yalo ni siro. Sa dina na nona vosa na Tui o Tevita ena Same 51:17. A isoro vua na Kalou na yalo sa ramusu. Yalo sa ramusu, a bibivoro. Sa sega ni dau raisivita na Kalou. Sa sega tale ga ni dau beca na Kalou. Dina ni da mai isilima na gaunidali. Ia eda vakavinavinaka vua na Kalou. Da sa mai vakatusa nikua na ka e baleti ira era sa liu yani. E yacova tiko mai ena siga daidai kei ira na qai muri mai. Sa ciqoma na kena kamunaga. Sa sereka tale ga i lomalagi. Kau nuitaka ni veika sa vauci e vuravura edaidai, sa vauci mai lomalagi. Veika sa sereki e vuravura, sa sereki e lomalagi. Me kalougata na vanua e cata. E dolava na Kalou na mataniwai ni uca ena veigauna se bera ni maca kina na wai me tawa tale mai ena kena veigauna. Era vua tale mada na kauvuata ni vanua e cata. Kakua ni oti rawa na veika e tu ena bati ni mataka. Au sa laveta na kena kamunaga. Kau nuitaka ena vosa vakalougatataka na Kalou. Ka dua vata tiko mada ga na keda ivau. Mana. Au sa luvata ka sereka vakamalua na wa ni kamunaga mai na ligadra na italatala ni tabacakacaka ena vukuna na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na vakavinavinaka levu ki na gone turaga na Tui Yacata. Kemudrau na masi ni vanua, lewe ni yavusa vakaturaga, ni sa cabe mai ena yakavi nikua ena inaki sa mai vakacabori ka tukunikataki tiko kina na kamunaga a sa mai luvati tiko ena yakavi nikua. E vosa na Kalou ni tukuna vei Solomoni, ia kevaka wale ga era sa vakamalumalumutaki ira o ira na tamata era sa vakatokai ena yacaqu, ka ra vakatusa na nodra ivalavala ca, ka ra vaqara vakamatua na mataqu, ka lako tani mai na nodra icakacaka cala kece ga, au na qai vakadonuya na nodra masu niu rogoca ni ra tagi yani ki vei au. Au na qai vakabulai ira ka vakabula tale ga na nodra vanua. Na veisotari eda mai vakayacora tiko na yakavi nikua, e dina ni da lewe ni vanua vata ga. Ia keitou sa mai ciqoma ena vuku ni lotu Wesele na vakanananu bibi, titobu, e cecere, ka sa veivakayalavalati kina na Kalou na Yalo Tabu ena loma ni gauna oqo, ena kawa oqo, e yacata vata kei kemuni, kemuni tiko donumaka na vanua oqo ena loma ni gauna oqo, ka ra sega ni guilecavi kina o ira na kawa kei yacata, era vola kawa bula, era tu na veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, ka sa mai nomuni kamunaga vata ka nomuni soro vata, sa mai cabo ena yakavi nikua me buluti vakadua kina na veika ca, na veika e vakacacana tu na bula ni veiwekani ena dela ni nomudou vanua, ka vakaleqa tale ga na bula ni veiwekani kei na noda Kalou bula. Kau sa vakanuinui ni sa ciqomi e sega ni ka vakagusu wale ga, ni sa ka me na vu ni lomada kece na dabe ena yakavi nikua me da vakadinadinataka na veisotaraki ena yakavi nikua ni sa ciqomi mai lomalagi. Ni sa na sobu na kena veivakalougatataki, na mana, na sau mai na ulunivanua mai cake me na qai kauta sobu mai ki na kena baravi, na kena veicakau, na kawa bula kei yacata, na veivanua kece ga era tu kina me ra na kune kalougata. Me na vuavuai na bula, ni sa tekivu me kalawa yani na ilakolako vou oqo, ni sa tekivu me na veisau na bula, na veisau na noda varau ni veiwekani, veisau na noda veitokani, na noda veimaliwai. E sa na cecere ka vakarokorokotaki tu ga na Kalou ena dela ni nomudou vanua na turaga kei yacata. Vinaka vakalevu. E sa sega ena kaukauwa se na qaqa. Ena yaloqu ga, sa kaya ko Jiova, o koya ga ka sa veivakayavalati ena loma ni gauna oqo, me vakatarai kina na cakacaka eda mai qarava ena yakavi nikua, e me vakacerecerei, me kakua ni dua e rokovi kina na Kalou duadua ga. Au sa taura tu kina na kamunaga ena yakavi nikua, au sa vaqara ki lagi. Vua na Kalou bula na Tamada, o koya na liuliu ni lotu. Ena vuku ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Amdo. Na. Qai vakaturaga dina tiko yani ki na vanua. Vaqo ga ni turaga tu e cata. Na lomasaka ni mataqali e rua. Rau masaka ni vanua. Ena loma ni vanua, vanua ni turaga tu e cata. Ena veimatavuvale. Au sega ni cavu baleta ena yakavi na nikua. Eda vakarugi voli ga na nona vakayavu ni vakavulewa na gone turaga tu e cata, eda sa mai dabe voli ena yakavi na nikua. Au sa raica saka turaga. Sa dua saka iolo yaqona lailai sara. Sa cabo na imatamunua turaga ena yakavi na nikua. Dodonu beka me a dua a vuna. Se dua na ioloolo ka levu. Me ivakaraitaki sa tiko ni vakavinavinaka. Ena ka levu sa mai yaco voli ena yakavi na nikua. Sa yaqona sa tiko ga sa ivakavinavinaka tiko ga ni lotu. Ena loma sa ni nodatou vanua. Ena ka levu sa mai yaco ena yakavi nidai, sa cereki e dua na drau ni veva vou. Vei ira na makubuda, vei ira tale ga na luveda. Era na muri keda voli mai, era na raica, era na sarava na veika sa yaco voli ena siga vinaka nikua. Sa au talai sa tiko mai. Mo sa mai qarava sa tiko na kena vakavinavinakataki. Na ka levu sa mai yaco voli ena yakavi na nikua. Sa mai kena tamata. Mo sa mai cabora tiko na yaqona ni vakavinavinaka. Ena loma sa ni nona vanua na gone turaga tu e cata. Ena kena yalo sa tiko. Na veiqaraqaravi. Eda sega tu ni sa bau raica ena dua na gauna. Sa nuitaka ni ra na sarava, era na raica saka tiko na veika talei sa mai yaco saka tiko. Dou sa Turaga, au sa kerekere tale ga meu sa bau suka ena ka levu sa mai vakayacori ena yakavi edaidai, meu sa lai vakavuravura ena loma saka ni lotu. Ena kena sa mai vakacavari tiko, vakavinavinakataki tiko na ka levu sa mai yaco ena loma saka ni nodatou vanua. Ki na loma ni vanua e Yacata, kei na kena veiliutaki, a mani sosora tu. A ciqoma saka tiko na yaqona. A ciqoma saka tiko na gone turaga na Tui Yacata. O na masi ni vanua. O ira saka na lewe ni vanua. Ia vuso Yacata ra dabe saka tiko. Ka ra raica saka tiko na veika sa vakayacori tiko na yakavi nikua. Sa lagilagi sara, sa dokai, sa cecere na ka sa vakayacora na Kalou. Sa ciqoma saka tiko na nomudou yaqona. Ai dou lai saka i vakavinavinaka na vu ni veika sa vakayacori tiko na yakavi nikua. Na vanua sa ciqoma na nomudou yaqona. Sa vakalagilagia, sa rokova vakalevu na yavu vakaturaga, na kena vakasama, na kena vakanananu. Sa dou lai saka tiko kina na veika sa mai vakayacori tiko na yakavi nikua. Sa yaqona saka ni bula, sa yaqona savasava, sa yaqona saka ni veivakasaututaki. Sa ciqomi, sa rokovi sara kina vakalevu. Na yaqona saka na gone turaga na italatala, na italai saka ni Kalou bula, na tou yavusa vakaturaga na vanua, ko saka na gone turaga na Tui Maba. Sa vakavinavinakataki saka vakalevu ena cavuikalawa vou, sa cavuikalawa kina, sa veiqaraqaravi tiko na yakavi nidai. Keimami vakabauta ni sa lutu saka tu na mana, na sau ni lomana ni na Kalou ena noda bula yadudua. Na rau saka tiko ni vakasucumi vou tale na veika e dodonu me vakasucumi ena loma ni tamata. Ka rau saka tu kina na bula ka veisaututaki saka tu. Dua na ilakolako vou, dua na yabaki vou sa tu e matada. Vaqara cake i lomalagi vua na Tamada sa Kalou bula, sa cecere, sa dokai. Sobu saka na kena veivakalougatataki tiko. Ka lako saka tiko na vanua, ka lako saka tiko na lotu, ka lako saka tiko na veiliutaki. Lagilagi tiko na mata ni Kalou, matanitu ni Kalou. E rau saka tiko mada ga da yacova siga ni mana. E dina. Mudo. Do. Vinaka saka. E sa tiko saka na gone turaga na Tui Yacata. E sa tiko saka na turaga na matapule, na turaga na Tui Daku. E tiko na turaga na marama, na cauravou, na gone yalewa, na isolisoli ena loma ni nodatou vanua vakaturaga. Au sa vakacobocobo lala tiko ena vukudra saka gone turaga na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena vukudra tale ga na vunivola ni veitabana, vunivola levu, kei na veitabana kece eso ena noda lotu. Qase levu, noda italatala qase ena loma ni wasewase o Cakaudrove, na sima vua na gone turaga na Tui Vuna, kei na vanua o Lalagavesi, ena kena wasewase levu, Taveuni, 13 na tabacakacaka ena vukudra. Au sa via cavuta tiko kina na vakavinavinaka ni lotu. Sa vakavinavinakataki vakalevu na veika sa mai vakayacori edaidai. Da vakatavata, lagotaka vata ena vula ko Me, ena 2017, ena loma ni rara vata ga oqo. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa siro mai na vanua e Yacata me qarava nona isoro. Kau vakabauta ni sa qaravi vakavinaka ena yakavi edaidai. Au sa gusudra tiko na gone turaga na qase levu, gone turaga na italatala qase, meu cavuta saka na nodra vosa ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na yalo vakaturaga, vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo savasava. Sa masu ni lotu ni na kalougata tiko na vanua vakaturaga o Yacata, eda na duavata tiko ena veigauna sa vo e matada. Keitou na gole yani, o ira tale era na veisosomitaki mai ena veiyabaki lima ni nodra mai tiko voli, ni ra na dau maroroi ka taqomaki tiko na tautaukoni tu na noda lotu kei na kena itavi sa qaravi, kei na kena loqi ni masu sa qaravi tiko na rua na aua ena veiyakavi, ka vaka kina na noda aua ni tabu ena imatai ni macawa ni veivula, ka na qai qaravi yani me vaka dou na qai lewa tiko na turaga na gauna na qai qaravi tale kina. Ia sa cavuta tiko kina na vakavinavinaka levu ni lotu na vukudra na talatala qase ena yakavi edaidai. Ni mani tiko sobu na gone turaga na Tui Yacata, au tiko na turaga bale ni vanua vakaturaga o Yacata. Au vakacobocobo lala ena vukudra saka na qase levu i Nadruma, Teitei Civa, vua na gone turaga na Tui Saqani, kei na vanua tale ga vua na gone turaga na i Nasima, vua na turaga na Tui Vuna. Kau sega ni guilecava tale ga na vanua au veiqaravi kina, vua na turaga na Tui Yacata, kei na vanua tale ga i Maba, vua na gone turaga bale na Tui Naitauba, na Tui Maba. Au cavuta tiko na vakavinavinaka ena yakavi edaidai, e sega ni balavu, sa vakasaka na kena levu. Au sa kerea mada ga me laga e dua na sere eda sa tini kina ena yakavi nikua. Era na laga na matasere e dua na sere. Eda masu. Kalou levu, na Kalou bula, Jiova ni lewe vuqa, sa nomuni ko vuravura ko lomalagi, na veika kece ga sa sinai kina. Sa me rusu lako vakadua. Nomuni loloma sa sega ni yalani rawa. Sa lako vakamataboko. Sa sega ni yalana e dua. Sa tau vakatautauvata na uca. Sa cilavi keimami vakatautauvata na siga. Sa liwavi keimami vakatautauvata na cagi. Keimami cuva edaidai, ni me keimami rokova ka doka, me keimami mania na veika sa mai vakayacori ena yakavi edaidai. Keimami vakavinavinaka ki lomalagi na itikotiko tabu vakalou ni Lami Taucala. Vinaka vakalevu na Turaga, nomuni lokuca na tiki ni gauna oqo ena yakavi edaidai, na ika29 ni vula ko Noveba, 2019. Ena sega ni guilecavi ena vanua ko Yacata. Sa volai mai lagi, sa volai tale ga Yacata na Turaga. Veika sa sereki edaidai, sa sereki mai lomalagi. E vaka na dina nomuni vosa, na veika keimami sa vauca vata, ni sa vauca na Turaga. Ena yaca talei i Jisu. Kevaka era vakamalumalumutaki ira na noqu tamata era vakayacani na yacaqu, ka masu ka gole mai vei au, au na qai rogoca na nodra masu, nodra tagi, kau na vakabula na nodra vanua. Ai soro vua na Kalou na yalo sa ramusu. Yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni sa sega ni beca na Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga na yakavi edaidai. Sa kaliraki tani ko Yacata mai na liga ni cudru, mai na liga ni uciwai, ni butobuto ka drodro mai na veigauna sa oti. Sa kaliraki tani, sa tagutuvi na kena ivicovico na yakavi edaidai. Sa musuki, sa buluti vakadua. Keimami nuitaka na Turaga, keimami vakavinavinaka. Veisereki sa qaravi edaidai, a nomuni itovo ga na Turaga. A nomuni itovo na veisereki. A nomuni itovo na veiciqomi. Ko ni sa matanataka tautuba ena ulunivanua mai Kalivari. Keimami vakananuma na siga ni sucu ena yabaki oqo, sa duatani na kena ibalebale vei Yacata. Na siga ni sucu ni 2019 sa duatani mai na veisiga ni sucu kece a dau qaravi ena loma ni vanua vakaturaga. Ni laiva na vanua Yacata me lako na galala. Ni laiva na Turaga na vanua Yacata na kena kawa bula me ra lako ena savasava. Dolava na mata ni katuba e tosogo. E liwavi ira na cagi ni Yalo, ni Yalo Tabu, kaukauwa kei na qaqa. O ira era dabe na vale ni volavola, o ira era cakacaka e tautuba, o ira era cakacaka ena cakacaka vakamisini, o ira era cakacaka ena valenibula, o ira tu ena buca ni valu, o ira tu ena veikoro ni vuli, o ira era qaravi teitei, o ira era qaravi tavi e vale, qaravi tavi vakamatai, tavi duidui era qarava na Turaga. E sa muri ira nomuni veisereki, nomuni veivakabulai na Turaga. Qo saka na neimami balolo ni veinanumi, neimami veinanumi na yakavi edaidai. Keimami sa cabora na veika kece sa qaravi ena yakavi edaidai, na vakavinavinaka cecekia ki lomalagi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Turaga. Keimami duavata kei na yatuvosa ena buca dravuisiga a sota kina ko Jekope kei Iso. Ni raica na matamu, sa vaka ni raica na mata i Jiova, na mata ni Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga. Qo sa neimami qai ni masu, me sa cabora na vakavinavinaka levu. Sega tale ni dua na yaca ke masuta. Na yaca ni Kalou ni vanua o Yacata, Kalou ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Kalou kei Viti, Kalou kei Isireli, Kalou nei Eparama, nei Jekope, nei Aisake, Kalou nei Tevita, sa i Jisu Karisito. Keimami sa kerea vata kina nomuni loloma levu na Kalou na Dauniveibuli, a loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu. Kemuni sa na turaga tu e Yacata, me yalololoma vei kemuni ko Jiova. E serauna na vanua vakaturaga o Yacata o Jiova. Mai Seicake, mai Nadrodrodro, mai Dakuicake, kena veiqele taucoko, ulunivanua, na kena veitokaitua, na kena loganiu, kena logavesi, na kena buturara, na kena veivalevale, o ira sa tara oti, o ira na qai tara ni mataka. Sa serauna na loma ni matamuni Jiova. Kena sasalu, kena puga, na kena yamutu dromu, kena wasawasa, na wasa vatulawa. Ena siga kei na bogi, ena siga daidai, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Oi. Oi, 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 vavisi kori.